Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Teristen e kon, ala politiki partij e lon. Ini a ten di den o fesi ete go miti a teristen, presidenti Chandrikapersad Santokhi kari ala en koalisipartner nanga memre fu bigi oso fu kondre fu poti ai a tapu den wet lin ete di mu kon fu kibri wi kondre kontrari ogridu. A de fanowdu fu sma no kisi okasi fu du ogratidu di e kon na makti, ma owktu a libimakandra abi reti tapu den reti di mu kibri. So presidenti Chandrikapersad Santokhi e kari. Presidenti Chandrikapersad Santokhi yari langa kba e poti san a mu poti na ini Lions Club, a orga di e du bun sani na ini Sranan nanga heri grontapu. Dati ede meki a teki na anu mopo na ini a orga disi san wi e kari wan pen. A pen disi na wan simbolia fasi fu sori a warderi di a orga disi abi gi a memre Chandrikapersad Santokhi di abi wan bigi anu ini a seti fu sani di a orga disi wani seti. A mun disi na 4 yari kba di a granlanti ondrotiri fu presidenti Chandrikapersad Santokhi nanga teki presi presidenti masra Ronnie Brunswijk sidon kba. Fu a okasi disi dan presidenti Chandrikapersad Santokhi pristeri a libimakandra wan buku pe skrifi a ini san a granlanti ondrotiri fu en te nanga now du. A buku disi e tyari a nen fu Fuka Komiti Gro fu a Ekonomia, Kon a Fesi fu wan Langa Pisten nanga Dekati nanga Trutru Lidro. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.